Pejabat Wali Kota Banjarmasin menerima silaturahmi tim aju kuliah kerja dalam negeri Sesko TNI di ruang kerja Wali Kota di Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah. Kegiatan silaturahmi ini diharapkan semakin mempererat sinergitas dalam rangka mempersiapkan jika terjadi ancaman perang nanti. Nah, pemirsa, untuk habar lebih lengkapnya bisa pian saksikan yang satu ini. Penjabat Wali Kota Banjarmasin Ahmad Pidayen menerima silaturahmi tim aju kuliah kerja dalam negeri KKDN Sesko TNI di ruang kerja Wali Kota di Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, tengah hari Kamis 15 April 2021. Komandan Satuan Tim Aju Kuliah Kerja Dalam Negeri KKDN Sesko TNI nang sebelumnya Komandan Satuan Kapal Ranjau Koarmada 3, Letnan Kolonel Laut P. Oki Iskandar Zulkarnain, wayah ditakuni Prima TV mengucapkan rasa terima kasihnya karena mendapatkan kehormatan kembali untuk berkunjung ke Kalimantan Selatan, salah satunya ke penjabat Wali Kota Banjarmasin, karena selawas pandemi COVID-19 hanya bisa bersilaturahmi melalui virtual. Oki Iskandar Zulkarnain memadahkan, ada beberapa instansi lainnya nang dikunjungi tim KKDN di Banjarmasin, di antaranya di Balai Kota Banjarmasin wan Lanud, Polda Kalsel wan Danrem. Selain itu, tim KKDN Sesko TNI ini akan mengunjungi empat provinsi lainnya di Indonesia. Oki Iskandar Zulkarnain berharap kegiatan silaturahmi ini akan semakin mempererat sinergitas dalam rangka mempersiapkan jika terjadi ancaman perang nanti. Kebetulan kami dari ketua tim ajunya KKDN, Kuliah Kerja Dalam Negeri Perwira Siswa Dikreg Sesko TNI tahun 2021, yang mana dapat kehormatan untuk kunjungan ke Kalimantan Selatan. Namun dalam suatu situasi pandemi ini, kita hanya melalui vicon. Saya tim ajunya. Pelaksanaan pada tanggal 26 Juli sampai 28 Juli 2021. Berarti nanti nih setiap kepala daerah ada memberikan apa, Pak? Betul sekali. Kebetulan di Kalimantan Selatan ada enam instansi. Di sini ada Wali Kota Banjarmasin, Danlanud untuk aspek udaranya, Danlanal aspek lautnya, terus kepolisian, Kamtibmasnya, ke Bapak Kapolda nanti sendiri, dan wilayah daratnya, pertahanan darat dari Danrem. Beliau sudah confirm semua. Dan kita sebagai informasi, ada tiga tempat yang lain juga secara bersamaan paralel juga di Kalteng, Kaltim, dan Bali, dan Kalsel tentunya. Oh, berarti hanya empat wilayah itu? Empat wilayah sementara ini. Nggih, makasih, Pak. Harapannya apa, Pak? Harapannya? Harapannya tentunya ini menjadikan momen penting karena pada pelaksanaannya nanti ini goalnya menjadikan produk yang untuk daerah gimana harus berbuat untuk melaksanakan pertahanan di wilayah apabila terjadi perang.